Nyob zoo ib tsoom Hmoob txhua tus. Hnub no yog vas thib 21, lub 2 hlis ntuj. Ntawm no twb yuav txog lub sij hawm tav su na ib tsoom Hmoob na. Puag tim roob tid yog tej roob no, roob nyom xwb na. Ces nyob deb tsawv tej zaum nej yuav pom tsis tseeb thiab yom. Hnub no Hmoob tom Hmoob yuav rov qab tuaj rau saum nruab ntug saum no. Yog Hmoob tom Hmoob yuav tuaj hais txog ntawm yawg Paj Zeb Thoj nyob puag tim Thaj Khaum Hais tus ntxhais Maum Ci Ci thiab xwb na ib tsoom Hmoob. Es no yog hais tias nej leej twg hnov lawm no los ho pab tshoom rau saum nruab ntug thiab yom. Zoo li muaj ntsis mob kuv lub qhov ncauj thiab na yom, ces kuv hais lus tau yam tsis tshua zoo los nej ho zam lub txheej pub thiab. Ces yog li no kuv yuav hais txog tus Maum Ci Ci. Es tam sim no ces ho tsis yuav meej lawm no na yom. Kuv kuj hnov ib tsoom phooj ywg hais tias muaj ib tug Hmoob nyob tim Amelikas teb tim no, es tseem muaj siab cia sau xav tau Maum Ci tuaj rau lub teb chaws Amelikas thiab. Ces yog li ntawd, tus Hmoob Amelikas tim no ces sib xa nyiaj rau yawg Paj Zeb Thoj thiab nws tus poj niam nkawd no na yom. Ces kuv kuj tsis paub hais tias yuav muaj tseeb thiab tsis tseeb thiab, tab sis kuv hnov li ntawd ces kuv kuj yuav muab coj los hais rau saum no rau ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus. Es yog hais tias nej leej twg hnov lawm no los muab tham ua ib qho kev xav. Es yog tus Hmoob nyob rau tim lub teb chaws Amelikas ho tseem muaj siab npaum li ntawd los yeej meem yuav. Ces yog li ntawd, tus Maum Ci no nws lub siab yeej tsis tiaj tsis tu. Nws yuav Ntxhoo lawm, Ntxhoo mas xam hais tias Ntxhoo tus niag me me qig qig taub, tab sis zaum no Meej twb ho mus yuav thiab nws nkawd twb ho sib yuav twb mus ua sib qaws ua lub neej los tau ib nyuag ncua lawm. Ces yog li no tus tib neeg es thaum tseem muaj txiv no, luag tej sib tuaj dag tau li ntawd na. Ces cov zoo li tus Maum Ci thiab tus pog Sua Lauj no na, ces kuv hais rau nej hais tias nej txawm yuav tsawg zaus los yuav zoo li qub ntawd. Tus Maum Ci Ci no mas yog tuaj txog teb chaws Amelikas thiab mas tus pog Sua Lauj thiab Maum Ci Ci nkawd ces taug tib txoj kev ntag na ib tsoom Hmoob txhua tus. Thiab Meej los Meej yeej tsis yog ib tug neeg zoo thiab. Meej yeej paub hais tias Ci twb muaj Ntxhoo lawm, nkawd twb niaj hnub muab thaij duab ua ke mus rau ub rau no, tab sis tus Meej no los nws kuj tseem muaj lub siab phem, siab tsis zoo thiab, tseem ntxias Maum Ci thiab. Ces yog li no hnub no ces Meej thiaj li paub tab. Ces Meej ntxias Maum Ci ntawm Ntxhoo mus lawm, ces hnub no ces muaj ib tug yuav ntxias Maum Ci tawm ntawm Meej mus thiab. Ces cov neeg tsis zoo li no ces nws yeej yuav tau mus nyob nws ua ke, nws yeej yuav tau taug nws txoj kev. Koj mus txeeb ntawm lawv los lawm, ces koj tus poj niam no ces los nrog koj nyob ib ntus ces yuav muaj ib tug neeg yuav txeeb ntawm koj mus thiab. Zoo ib yam nkaus li tus niag pog Sua Lauj tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas. Ces tus Maum Ci no nws niam thiab nws txiv yawg Paj Zeb Thoj na los kuj zoo li ntawd thiab. Ntxab ntxawm yog muaj neeg tseem nyiam yus tus ntxhais ces twb mus ua ob peb tom neej, twb ua niag neeg ntxeev siab, ua ib niag ntxhais tsis zoo li no los Tseem muaj cov niag Hmoob Amelikas suab suab es tseem xav tau thiab. Ces ntab ntxawm li ntawd ces muab muag tsuag tsuag thiab, kav tsij kaus nyiaj tas zaj tas zog xwb ntag. Nws twb pom hais tias yus niag ntxhais no yuav txiv lawm na, es cas nws tseem pheej yuav thab yus ua luaj no ces cev tes rau qhov ncauj ces kawg so xwb no na yom. Peb cov Hmoob muaj cov suab npaum li no. Tus niam tus txiv los yeej suab ntawm tog ntxhais na. Ho tus niag Hmoob Amelikas nyob tim teb chaws Amelikas no los hluas nkauj Nplog teb coob li coob lawm thiab, tab sis nws pom Maum Ci ib leeg thiaj zoo nkauj rau nws thiab xwb no. Hmoob ces suab li no tiag lawm. Ces kuv hais rau nej hais tias tus Hmoob Amelikas tim no los nej txhob cia siab hais tias yog ib tug neeg zoo thiab. Niag neeg khib khib xuav thiab. Txawm nws niag neeg phem phem los nws yeej muaj nws lub niag siab phem phem. Tus niag zoo zoo los nws muaj nws lub niag siab phem phem. Tus zoo ces nej xav ntshe yuav muaj lub siab zoo, tab sis tus zoo los nws lub siab yeej phem. Tus niag phem phem los nej xav tias ntshe yuav lub siab yuav zoo, tab sis nws lub niag siab mas tseem phem tshaj li nws lub niag yeeb yam thiab lub ntsej muag thiab. Hais li no rau peb tsoom Hmoob na. Es lub sij hawm no na, nej cov poj niam nej mus yuav rau Nplog teb na, nej twb paub hais tias lub sij hawm no nej yuav tos tsis tau tuaj, los nej yeej muaj peev xwm thiab muaj lub siab mus yuav hais tias yuav tseg tso rau ntawd. Es yuav muaj ib hnub ces luag yuav qhib txoj hau kev ces nej yuav tos tau tuaj. Peb cov Hmoob Amelikas ces tuaj tau 50 xyoo ces txoj kev ntse ces ntse li no xwb tiag ib tsoom Hmoob. Ntse li no xwb tiag. Ua neeg nyob na, koj yuav mus yuav koj tus poj niam tso rau tim Nplog teb tid es, koj niaj hnub niaj hnub niaj hnub niaj hli khwv nyiaj coj mus yug rau lawv, es lawv ces zoo li cov me nyuam noog liab liab qab nyob rau hauv lub zes, tos tus niam tus txiv mus kwv kab coj los ntsaws rau lub qhov ncauj xwb. Thaum lawv yuav tau nej ib tug txiv Hmoob Amelikas lawm ces lawv zoo li cov me nyuam liab liab qab, me nyuam noog liab liab qab nyob rau hauv lub zes xwb. Es peb cov Hmoob no tseem ruam theem qhab nab no thiab. Nyias yeej siv nyias nyiaj ua los mas, tab sis ua cas koj tsis mus ua rau ib tug ntxhais dawb huv kom tsis txhob muaj qhov luag teb luag chaw hais tias koj mus txeeb ntawm luag txhais tes los ua koj tug. Es zoo li tus Maum Ci no es nws tsuas muaj daim av luaj peb nti nyob hauv nws ob ceg xwb na. Es lwm tus poj niam tsis muaj lawm los? Es Maum Ci ib leeg thiaj muaj xwb los ua cas? Es tus Hmoob Amelikas tim no ne, koj tas pas nyas lawm los? Es koj thiaj pom Maum Ci ib leeg thiaj tseem zoo rau koj. Es koj niaj hnub xa nyiaj mus rau Maum Ci txiv ces Maum Ci txiv thiab niam ces niaj hnub ntxias rau Maum Ci kom Maum Ci cia li rov qab los es yuav muaj neeg yuav yuav Maum Ci thiab. Peb Hmoob ib tug ua rau ib tug ces suab npaum no tiag. Cov nyuag Hmoob Amelikas qee leej qee tus na kuj yuav tsis yog txhua txhua tus, qee leej qee tus. Nej lam mus yuav poj niam nyob rau Nplog teb xwb. Nej twb tsis paub txog hais tias nej niaj hnub nyob tim teb chaws Amelikas no es nej ua dab tsi. Koj tus niag phub thaub laus tos nyiaj tuaj tom lab thaj npas tuaj xwb es noj nyiaj laus noj nyiaj xiam oob qhab. Es koj yuav mus tos ib tug poj niam nyob puag tim Nplog teb tuaj nrog koj noj nyiaj xiam oob qhab thiab noj nyiaj laus xwb. Koj ua ua dab tsi mas? Ua cas koj ho tsis yuav tus nyob ntawm koj lub teb chaws, koj yuav hnub no nws pab tau koj hnub no, koj yuav tag kis nws pab tau koj tag kis. Es yuav kiag tau ces koj lub neej twb pib nce qib zuj zus lawm. Es koj ho twb ruam ruaj thiab koj twb noj nyiaj xiam thiab noj nyiaj xyoov qha xwb los koj tseem mus yuav ib tug tuaj nrog koj niaj hnub nyob hauv vaj lub tsev tawm tsis tau mus qhov twg ua ua ces koj mus tos tau tuaj ces nws mus pom luag tej tom tej ces thaum ib nyuag paub me ntsis zoo li niag pog Sua Lauj no ces ho yuav mus ua hauj lwm thiab lauj no ces nws mus pom luag tej tom tej ces koj tsis zoo li nws luag tej ces nws muab koj cuam pov tseg. Es peb cov Hmoob Amelikas nej txhob xuab xuab li ntawd thiab mas los. Zoo li tus maum ci no na, tus maum ci Thoj no na, nej pom nws zoo qhov twg tuaj? Nws twb tsis tau yuav, nws twb tsis tau nrauj ntxhoo, nws twb tham meej lawm lauj. Es hnub no nws twb tsis tau nrauj meej ces nej twb mus tham nws lawm thiab. Peb Hmoob nej xuab dhoo lawm. Nej ces zoo li cov tsiaj, zoo li tej pab dev nyob tom tiaj es thaum twg tus maum dev ntawd txog caij tshov ces nej cov yog cov txiv dev sib tw nce seb leej twg rab qau nkag hauv lub pim hauv xwb no. Zoo li tej pab dev no xwb tiag. Peb cov txiv neej Hmoob nim no na, zoo li ib pab dev nyob tod ces yog tus maum dev ntawd tshov lawm ces cov txiv dev ntawd ces sib txeeb ntag lauj, sib txeeb yaim ntag lauj, sib txeeb hlev nplaig yaim ntag lauj. Ces cov niag maum dev tsis tau tshov los khiav pawg lug ntawd ces lawv kuj tsis nce cov niag tsis tau tshov thiab. Ces zoo li tus maum ci no ces zoo li cov niag maum dev tshov nyob tom tiaj thiab. Ces nej mus sib xeem nce, sib tw seb nej leej twg rab niag yob xub nkag hauv maum ci lub niag qhov thiab xwb no. Nej xuab npaum no txawm thaum nkag rau hauv lub niag qhov hauv lawm los lwm tus txiv dev muab nej tom los nej kawg cia li pom tw nthoob es dai hauv qab plab thiab xwb no. Nej ntsia cov dev sib caum tshov tom tiaj zoo li cas ces nej zoo ntawd tiag Hmoob. Zoo siab na, phooj ywg thiab tus me muam tuaj deb deb ib sab ntuj tuaj na, zoo siab nej tuaj koom kuv thiab. Es phooj ywg, koj hais tias haij rau kuv ces kuv hais haij rov qab rau koj no. Es nyob zoo tus me muam tuaj ib sab ntuj tuaj. Es tus maum ci no twb tsis tau nrauj txiv na, es nej txawm siv xa nyiaj rau maum ci txiv lawm thiab. Ces nej yog tej zaum ntshe nej yog neeg txheeb neeg ze thiab pob los? Es nej pom tau hais tias tus maum ci no mus nrog Meej ua neej ces mus nyob tom Nyab Laj teb lawm ces nej twb tsis yog nej tus poj niam los nej twb hlub ua ntej lawm no los? Ua cas nej tsis txhawb rau lub Meej thiab maum ci nkawd lub neej xwb mas? Es nej muaj lub siab phem phem, lub siab nyoos nyoos mus, tseem yuav mus ntxias, tseem muab nyiaj txiag ntxias hais tias txhob nrog Meej nyob tom Nyab Laj teb es khwv khwv es koj rov qab los tom Nplog teb no los nrog koj niam lawv nyob es kuv mam li xa nyiaj los yug koj no mas. Es yog nej npam rau lawv los? Koj yog tus npam los koj yog tus nyob rau tim lub teb chaws Amelikas? Koj yog tus npam es koj thiaj yuav mus lees yug ib tug poj niam, es yam hais tias koj cia li tham thiab muab yug tso rau tim Nplog teb xwb los? Es koj cov nyob ntawm koj lub xub ntiag, koj twb tsis pab ne, koj twb tsis hlub ne, koj tus niam tsev nyob ntawm koj lub xub ntiag ne, yog koj txawj hlub npaum li ntawd ne, ces nws kuj tsis khiav ntawm koj mus thiab, nws kuj tseem yuav koj. Yog koj mus txawj hlub npaum li koj mus hlub ib tug nyob rau ib sab ntuj no na, es yog ua li cas nej ho muaj lub siab ua tau li no mas? Yog nej yuav yuav ob peb tug los nyob ua ke, nej kuj yuav cov nyob nej lub teb lub chaw. Es lawv khwv lawv noj lawv haus, lawv yeej muaj lawv hauj lwm, lawv niaj hnub sawv ntxov tsaus ntuj, sawv ntxov mus ces tsaus ntuj txawj rov los tsev. Es yuav nyiam plaub tsib tug poj niam nyob rau ntawd los tsuav lawv txaus siab yuav yus. Es nej tos tsis nyoo qhov nyuag nyiaj tuaj tom lav thab npas tuaj ces nej muab qee hlo ib lub hlis no yog plaub tsib puas mus rau lawv na. Es nej puas suab mas nej sim xav seb nej puas suab mas peb cov Hmoob nyob rau lub teb chaws Amelikas. Es zoo li tus Maum Ci no na, yog koj yog ib niag neeg twb tsis piv meej lawm na, es yog koj tseem coj tus Maum Ci no tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no thiab ces yuav muaj ib tug Hmoob Amelikas xuab xuab muab Maum Ci ntxias ntawm koj mus thiab lauj na. Ces txog qhov kawg ces yawg Paj Zeb lub koob yuav nrov dua ib zaug ntxiv thiab lauj. Es nej txhob xuab xuab ua neeg nyob na. Nyob li Meej thiab tus Maum Ci no na, txawm hais tias yog Hmoob Amelikas yuav hais lus zoo li cas rau tus Maum Ci no los yog Maum Ci txiv lawv tswj noj ntiag qees tswj kom khov kho ces Maum Ci lub neej yeej tsis piam. Tab sis vim rau qhov hais tias tus niam tus txiv los txom nyem, ntshe txom nyem txog tshuav qhov dob cov niag plaub puab tais coj los muag noj muag haus lawm thiab xwb lauj. Ces ntshe thiaj muab niag Maum Ci no muag noj muag haus rau tim teb chaws Amelikas no. Yam hais tias tsis tau tuaj los yeej hais tias muab rau lawv ntag, muab ua lub npe rau lawv ev ntag, hais tias yog lawv tus lawm ntag, es kom yus ho tau me ntsis yaim thiab no no lauj. Ua niam txiv Hmoob ces suab kawg li no li. Koj tus ntxhais no mus yuav tau luag lawm, zoo li Meej no mus yuav tau Meej lawm, zoo phem los koj yuav tau txhawb rau xwb, kom nws kav tsij rau rau siab ntso mus khwv xwb. Txawm mus yuav tau tus txiv zoo li cas los koj yuav tau txhawb rau nws lub neej xwb. Es koj tsis txhob muab rub rov qab los nrog koj nyob es nws ua txuj yuav los xauj tsev nyob puag pem tej. Es kuv hnov Maum Ci hais tias Maum Ci yuav seb leej twg puas muaj tsev xauj es yuav xav los nyob ze rau pem Noom Hais los ua cas no. Es yog hais tias nej yug tau ib tug ntxhais thiab nej yog niam yog txiv ntawm tus ntxhais ntawd na, es nej coj zoo li tus Paj Zeb Thoj no, es luag muab yus hais npaum nkaus li luag muab yus do rau hauv cov nqaij nyob hauv lub lauj kaub na, puas txaj muag thiab? Ces Meej os, kuv hais rau koj na, koj muab lub siab phem ntxias Ci ntawm tus Maum Ci no ntawm Ntxhoo Tiab mus ntawm Ntxhoo Tiab ob txhais tes mus lawm, ces zaum no ces yuav muaj ib tug los ntxias tus Maum Ci no ntawm koj ob txhais tes thiab. Es ua neeg nyob koj txhob xyaum siv koj lub siab zoo li no ntxiv lawm na Meej na. Yog koj paub hais tias tus ntawd yog luag tus poj niam lawm, luag muaj txiv lawm, meb tes hais tias nws hu tuaj rau koj, nws yuav hu tuaj thab koj los koj yeej tsis nrog nws tham. Koj tham los koj yuav tsum tham cov lus hais tias koj muaj txiv lawm, kuv yog ib tug txiv neej yawg na, koj txhob niaj hnub hu tuaj rau kuv os. Koj muaj koj cuab koj yig na, tsam nyob nyob ces me ntsis koj tus txiv ho paub ces lawv ho yuav liam hais tias yog kuv thab koj no, tab sis tiag tiag koj yog tus tuaj thab kuv na. Es koj yog ib tug neeg muaj txiv lawm es koj yuav tau mus rau siab ntso mus hlub koj tus txiv thiab khwv rau koj lub neej os. Es kuv tsis yog tus tias koj yuav niaj hnub hu tuaj nrog kuv tham na. Kuv kuj muaj hauj lwm thiab kuv yuav tsis nrog koj tham na. Neb tsis muaj ib yam lag luam dab tsi ua ke yuav tham na. Ces tiag tiag ces tej zaum tus Meej no yog tus xub tuaj thab Maum Ci ces tham thiab tham ces sau ntawv thiab sau ntawv ces cia li sib nyiam sib tiv lawm. Nyob li kuv tus Hmoob tom Hmoob no los yog kuv yuav xav mus sau ntawv rau leej twg ib tug poj niam ces kuv sau cov me lus zoo li zoo rau xwb ces nws kawg ua ces nws ntsia ces cas zoo li kuv cia li zoo zoo thiab nws cia nyiam kuv lawm xwb tiag. Tab sis kuv tsis muaj lub siab zoo li ntawd ne. Tsam puav kuv kuj sau thiab, tab sis kuv sau qhuas nws txoj kev zoo nkauj los qhuas rau nws lub cuab lub yig, qhuas rau nws tus txiv xwb os. Kuv hais ntawd rau nej os, nej cov niam tsev, nej tseem muaj txiv, nej ua zoo nkauj no tsis yog nej ua rau luag sab nraud na, kom nej to taub li ntawd na. Qhov nej tus txiv cia nej ua zoo nkauj no, nej tus txiv xav cia kom nej ua zoo nkauj rau nej tus txiv saib xwb na. Tsis yog nej ua zoo nkauj ces nej coj mus rau luag tej saib, es khab khab hais tias koj zoo zoo nkauj tuaj lawm ces koj muab coj mus show rau ntiaj teb sab nraud na, es ua kom luag tej nyiam koj no na. Koj ua zoo nkauj los yog koj ua rau koj tus txiv xwb, tsis yog koj ua rau luag sab nraud na. Es nej cov niam tsev kom nej paub li ntawd. Ok, es zoo li tus Maum Ci no na, es tseem hais tias yuav rov qab los nyob rau Nplog teb es muab Meej tso pov tseg na, yog ib qho txaj muag kawg kiag li. Yog leej twg yuav tus Maum Ci no xwb ces koj yog ib tug neeg poob ntsej muag kawg kiag li. Zoo li tus Maum Ci thiab tus pog Sua Lauj nyob rau teb chaws Amelikas no yog peb Hmoob leej twg tseem khaws thiab na, ces luag yuav luag koj, luag teb luag chaw yuav luag koj, yuav yog koj lub neej zoo mus lawm. Yog tias tsis zoo es nrov ces luag tsis hais yog tim niag koj niag poj niam na, luag hais tias yog tim koj na. Koj yeej paub tias niag poj niam ntawd xuab npaum li ntawd los koj tseem ruaj muag plias mus yuav thiab no na, ib tsoom Hmoob, kom nej paub li ntawd. Mas peb txiv neej Hmoob ces yeej xav tau tus hluas xwb, peb tsis xav tau tus laus. Peb tus poj niam laus lawm ces peb xav tau ib tug kom hluas zog. Ces yog li ntawd ces niaj hnub no peb, kuv tsis paub nej tab sis zoo li kuv ces kuv yeej qhuab qhia rau kuv tej ntxhais hais tias nej nrhiav tus txiv yuav, nej txhob nrhiav tus hluas li nej. Nej nrhiav tus txiv yuav nej yuav tsum nrhiav tus txiv kom laus, muaj hnub nyoog tshaj nej li 5 mus rau 8 los yog 10 lub xyoo. Yog nej nrhiav tus txiv tau muaj hnub nyoog tshaj nej li 10 lub xyoo mas haj yam zoo. Kuv tsis paub hais tias saib nej qhuab qhia li cas tab sis kuv ces kuv hais li ntawd rau kuv tej me nyuam. Ho cov tub los kuv yeej hais tias kom nej txhob mus yuav tus hluas muaj hnub nyoog ib yam li nej. Nej yeej muaj hnub nyoog lawm ces nej mus yuav nej tus poj niam ntawd kom nws hluas tshaj nej li 5 lub xyoos, es lwm hnub ces nws thiaj laus, neb thiaj laus los mus sib nrawg. Tab sis cov me nyuam niam no lawv tsis tshua yuav li niam txiv hais lawm. Ces yog hais tias tus tub tus ntxhais twg mloog li yus ua niam ua txiv hais ces tus ntawd lub neej thiaj li yuav tsheej. Txawm lawv txawm kawm txawj kawm ntse npaum li cas, siab npaum li cas los lawv yeej tseem mloog yus lus qees. Vim rau qhov yus cov me nyuam no koj muab ua ib qho tuas yaaj rau lawv pom hais tias yus niam thiab yus txiv no txawv deb npaum li cas. Ces koj hais ces koj yuav tsum muab koj thiab koj tus poj niam, lawv niam coj los sib pib ua ke hais tias koj niam ib lub hnub nyoog, koj niam tseem hluas tshaj kuv npaum li no xyoo, hnub no nej ntsia nej niam puas phim kuv lawm thiab. Ces koj yuav tau muab pib li no es lawv thiaj li paub mus nrhiav lawv tus txij tus nkawm kom haum rau lawv. Qhov no mas kuv tsuas muab piav me me hais txog xab phob ntawm kuv tus kheej xwb os, kuv tsis paub nej na. Ok, ces yog li no peb cov Hmoob Amelikas peb thiaj xav mus yuav cov hluas hluas nyob tim Nplog teb. Ces lub sij hawm tam sim no ces cov niag pog laus los lawv xav yuav tus hluas hluas thiab. Tab sis poj niam thiab txiv neej no koj yuav tus hluas tshaj koj mas txiv neej mas yuav txawv li tus poj niam na. Poj niam mas yuav mus yuav tus hluas mas tus txiv neej hluas hluas ces kuv hais nej tias luag tsis nrog koj nyob ib sim neej. Xab mais tam sim no los cov poj niam yeej yog lawv lub siab zoo kawg, es tus phub thaub laus mus yuav los lawv thiaj tseem nrog nyob thiab. Ces kuv kuj qhua thiab tsa ntiv tes rau cov niam tsev, cov poj niam uas lawv muaj lub siab zoo, es lawv tus txiv laus los yuav tuaj txog rau lub teb chaws Amelikas lawv rau siab ntso. Khwv es txog txij niag pob thaub laus ntawd nrog yus khwv khwv ces niag pob thaub laus ntawd ua ntej rov qab mus tim Nplog teb lawm ces yus mam ho nrhiav dua ib lub neej tshiab los. Qhov ntawd yog ib lub koob zoo rau ntawm yus. Yus noj niag pob thaub laus ntawd hmoov thiab. Tab sis yog nej yuav mus yuav ib co poj nrauj, ob peb tom poj nrauj zoo li tus pog Ci no xwb ces kuv hais nej tias nws tsis tsim nyog rau nej tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no es nej yuav siv nej lub dag lub zog, siv nej tej nyiaj tej txiaj es yuav mus yuav ib tug zoo li tus maum Ci no. Cov poj nrauj nyob tim Nplog teb los yeej muaj coob coob tus, yeej muaj cov zoo zoo kawg, tab sis nej ho tsis mus xaiv cov ntawd thiab. Ces nej mus xaiv cov niag neeg lwj liam zoo li niag maum Ci no thiab xwb. Es nej yuav coj tuaj ua lwj liam nyob rau teb chaws Amelikas no thiab los? Ua neeg nyob na, tiag tiag ces yog tim cov niag txiv neej nyob rau teb chaws Amelikas no, tim cov niag pob thaub laus nyob rau teb chaws Amelikas no. Nyob tim no ces nws mus tham tus pog laus twg los luag twb tsis tham nws lawm, ces nws thiaj li tiaj ntees mus rau tim Nplog teb. Ces nws thiaj li muab nws cov nyiaj ntawd coj mus thoom them nyob rau tid, es ua seb puas tau ib tug hluas rau nws. Es kav tsawg hnub los nws yuav tsawg hnub, nws zoo siab tsawg hnub ntawd xwb. Yuav hnub no es nrog puag pw ib hmos tag kis tuag lawm los cia li zoo siab rau qhov ntawd xwb. Peb cov txiv neej Hmoob ces lub siab ces yog li ntawd nkaus nkaus xwb na ib tsoom Hmoob txhua tus. Ces zaum no zoo li no ces tus maum Ci no tseem hais tias muaj ib tug Hmoob Amelikas, es seb puas yog tus lub qhov muag hlaws hlo zoo li lub qhov muag plas ho cov kaus hniav chom chom zoo li kaus hniav nyuj ntawd xwb lauj. Yog hais tias yog tus ntawd xwb ces kuv hais rau nej hais tias yuav tuaj txog teb chaws Amelikas no ces tus maum Ci no ces kawg muab yawg rab niag yob tuam choj tuaj kom txog xwb tiag. Tab sis zoo thiab, txawm nej muab nej cov nyiaj tuam choj rau lawv taug tuaj txog teb chaws no es lawv ho khiav lawm los zoo rau qhov hais tias nej ho coj tau ib tug Hmoob tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no es ho dim txoj kev txom nyem. Ces qhov no tsa ntiv tes rau nej qhov no thiab. Tab sis nej ua tau tej yam niag xuab xuab ces yam ntawd ces ho yuav muab nej hais thiab ces zoo li nej cia li yog ib co niag neeg xuab xuab tag nrho lawm xwb. Mas kuv kuj tsis paub tias hnub twg kuv yuav ua li ntawd thiab. Tsam kuv ho xuab ces txog hnub ntawd ces nej tau hais kuv los kuv kawg ntsaws pob ntseg, nej kav tsij hais xwb. Tsis yog kuv hais nej xwb, kuv hais kuv thiab. Txog hnub nej xuab ces nej cia li xuab lawm. Ces tej tsam puav txog hnub kuv xuab ces tsam kuv ho lam xuab thiab. Hnub no kuv hais luag ces lwm hnub ces luag ho yuav hais kuv. Ces hnub no nej mus ntxias luag tus poj niam lawm ces lwm hnub ces lawv ho yuav ntxias nej tus poj niam thiab. Ces yog li no zoo li tus maum Ci no ces yawg Paj Zeb Thoj no ces ntshe muab, xyov yawg muab dab tsi fiv yeem lauj yom. Yawg Paj Zeb Thoj, koj muab dab tsi fiv yeem na? Qaib npua nyuj twm tshis muaj tag nrho lawm es koj muab ib yam tsiaj dab tsi coj los fiv yeem? Koj tus maum Ci no nrauj txiv tag tus ib tus ob los tus peb tseem muaj tus xav yuav thiab es tseem ntxias kom koj tus maum Ci no kav tsij khiav meej thiab na los yawg Paj Zeb Thoj. Es koj muab tus tsiaj dab tsi los fiv yeem os los? Los yog koj lub niag siab yeej phem na? Es koj tus ntxhais no mus yuav txiv es koj tsis qhuab tsis qhia, koj tseem ntxias kom rov qab los thiab na? Es ua neeg nyob ua niam txiv nyob txhob xuab li tus Paj Zeb Thoj thiab tus niam Paj Zeb no ntxiv lawm na ib tsoom Hmoob nej cov nyob Los Tsuas teb. Nej tus ntxhais yuav tau leej twg lawm yuav nyiam muaj nyiam pluag ntawm ntawd yog nws lub neej. Tab sis tus maum ci no nws twb tsis xav khwv qhov tias nws muaj lub neej muaj tus txiv nyob ntawd ne, nws twb tsis yuav qhov no ne. Nws paub zoj hais tias nws mus yuav Meej ces nws txom nyem tshaj ntshoo lauj, ces nws lub neej yuav khaub hlab ces lub neej yuav txom nyem tshaj ntshoo ces nws sib zog peem npaum li cas los nyob tom Nyab Laj teb ces tsis muaj dab tsi ua ces Meej kuj tsis mus hauj lwm thiab. Yog Meej mus hauj lwm los nws ho yuav hais tias Meej tsis nrog nws nyob thiab, ces Meej tsis pab nws thiab ces nws ho yuav tsis nyob thiab lauj. Ces yog Meej nrog nws nyob ces tsis mus ua dag ua zog ces ho tsis muaj nyiaj thiab lauj no ces nws muab ib qho ob qho peb qho coj los tso ua ib lub pob chim nyob rau ntawd na. Cov neeg zoo li no ces kuv hais nej hais tias lub siab tsis tus zoo li tus maum ci no. Zoo li no ces kuv hais nej tias cia nws mus lam teb lam chaw xwb, lam teb lam chaw tso tom tshav xwb. Tus txiv aub twg xav nce ces nce xwb, tus txiv twg xav nce ces nce, tus txiv nyuj twg xav nce ces nce xwb lawm. Cov yeej muaj ib co ntxhais yug los lam teb lam chaw no thiab os. Kuv hais ntawd rau nej na, cov no tsis zoo yuav los yog yus tus niam tsev lawm na, tab sis cia nyob tod es lam teb lam chaw es nyob nyob es yus ho mus mus ncig ncig nram tej tsis muaj los yus ncaj qha rau ntawm nws ces nws tso yus txoj nyuag siav, kev txog siav ntawd ib nyuag pliag xwb ces yus los yus tsev xwb. Cov zoo li maum ci thiab tus pog sua no ces zoo li ntawd xwb. Kuv hais rau nej ib tsoom Hmoob li ntawd. Ces hnub no lub tseem ntsiab ces yog kuv hais rau maum ci tab sis kuv kuj muab niag pog sua lauj nyob rau teb chaws Amelikas no zuag los rau hauv thiab, es muab nws coj los mus sib piv zoo li ntawd rau nej ib tsoom Hmoob. Es tus txiv neej Hmoob koj tseem nyiam maum ci na, kav tsij rau rau siab xa nyiaj mus rau maum ci niam thiab txiv thiab. Yog koj nyiam raug lawm ces kav tsij rau siab ntso xa. Ok, es txhob txaj muag, txhob nkaum yus lub ntsej muag. Tawm plaws tuaj ntag, nim no maum ci twb nrauj Meej lawm ces tawm plaws tuaj ntag. Es ua zoo nkaus ib yam li tus Paj Thoj nyob nram Florida es tam sim no ces tau ib tug phooj ywg tseem yog nav loob thiab ces kev hais lus ces kev sib hnia, kev hais lus kev sib hnia thiab na. Ces yog koj yog tus Hmoob Amelikas koj nyiam maum ci lawm ces thaij kiag koj tawm plaws saum no tej thaum es koj thiab maum ci neb sib tham los tso neb ob lub ntsej muag los mus nyob rau saud es kom peb ho pom tias koj yog leej twg thiab no na. Xav pom thiab ho, rau qhov tseem muaj ib co txiv neej, ib co txiv dev siab zoo li koj thiab ne, ces xav paub xav pom thiab. Ok, ces thiaj hais cov lus li no tuaj thiab rau koj thiab na. Tus Hmoob Amelikas nyob rau tim teb chaws Amelikas na, twb tsis yuav Meej, koj tus hluas nkauj ci ntawd, tus poj niam ci ntawd twb tsis yuav Meej lawm ces tso plhuav neb ob lub ntsej muag coj tuaj mus sib twb rau neeg pom ntag hos, txaj muag dab tsi. Yus twb pom xeeb mus ntxias tau tom Meej tes los lawm na yawg, ces koj tsis txaj muag li lawm los? Tso plhuav koj tawm plaws saum no ntag, xav pom seb koj tus neeg zoo li cas es koj ho muaj tswv yim mus ntxias tau tus maum ci no thiab koj ho ntxias tau yawg Paj Zeb nkawd ib niam txiv no ntxias nkawd tus ntxhais rov qab los rau koj yuav no na. Es yeej meem tawm plaws saum no na, yawg Pub Thaub Hmoob nyob tim teb chaws Amelikas, es koj npaj siab yuav maum ci na. Es thov xoo xwb rau koj hais tias koj txawm tos tsis tau tuaj los koj yeej muaj lub siab hais tias koj hlub hlub tus maum ci ntawd ces kav tsij hlub kom kawg na, ok. Tsis txhob tias ib ntus ces hnov hais tias maum ci tus Hmoob Amelikas tsis yuav maum ci lauj no thiab na, ok. Txhob pub qhov no tshwm sim na. Ces hnub no ces kuv tsuas tuaj hais ib qho pais taub li no rau tus maum ci Thoj no xwb. Ces yog tus maum ci Thoj no nws kuj yog tias muaj hmoo thiab, yuav Ntxhoo los Ntxhoo coj los Pub pub rau noj ces rog tuaj ces neeg kuj xav tias ntshe lub nceb hauv yuav loj heev thiab. Ces Meej thiaj tuaj ntxias mus thiab. Ces Meej coj tuaj, coj mus muab tswm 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 ib ntus ces lub niag nceb hauv pluav tas, Meej mas niag loj muaj zog thiab ne yom, ces ntshe muab tswm tswm ces ntshe tiaj tas lawm thiab. Ces yog yog txoj Hmoob Amelikas no yuav tuaj thiab ces tej zaum Meej twb muab Maum Ci ntawd daim teb ntawd laij laij pheej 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 tiaj tas rau lawm ces yog Hmoob Amelikas ces no yuav tsis tau laij yuav tsis tau muab pheej rau lawm ces yeej tiaj tiaj lawm ces nyaj zoo rau yawg coj tuaj mus cog nplej cog qoob cog loo rau hauv lawm xwb lauj ib tsoom Hmoob. Ces yog li no ces hnub no kuv tuaj ntsib tus Maum Ci li no thiab xwb yog es zoo siab tias cov muam thiab cov phooj cov ywg nej sawv daws tuaj mloog kuv laij rau ntawm no na, ok. Es kuv ntsib nej li no thiab ntsib tus pog Maum Ci li no xwb es yog hnov lawm no los ho pab muab tshoom rau saum nruab ntug thiab yom. Es muaj lus ua tsaug na. Qhov kawg no thov nej mus pab subscribe rau Hmoob Tom Hmoob Ob thiab. Es Hmoob Tom Hmoob Ob xav nrog nej nyob ua si nyob rau saum nruab ntug saum YouTube saum no thiab yom. Es muaj lus ua tsaug ntau na yog nej mus subscribe rau Hmoob Tom Hmoob thiab nyem lub tswb pab pub rau Hmoob Tom Hmoob thiab yom. Ua tsaug ntau.